ladak Kheroni Range along Kopili alangroi, Tangsi Kanghuver, Birmol Ingleng pu amonit neliphan inong nangpachunji ajoine alangli press media ingni pu. Alangli kipu ason ason do, neli komane amen pen poisa kehang. Alang ko, neliphan lakh isi ra suri thomkep apoisa nangpi pu alangli lasonsi kaningje. Lasi neli Birmol Ingleng aphan challenge koriji. Jongsi alangli laso asakhi vanthe, laso proof vanthe pulote neli forest board pen masi chiri pupi. Birmol Ingleng aphan neli challenge pulo. Alangliphan neli chini ta chinine. Birmol Ingleng aki-ik ne akelok ne, aso do ne ave ne, amek hini ne isi ne neli chinine, ano do ne ave ne neli chinine. Birmol Ingleng pu amonit aphan neli thek athek longle pinlang. Lasi Birmol Ingleng jongsi neliphan nane neli poisa, mane amen poisa kehang. Lapen neli 1,30,000 poisa ke-en pu aproman jongsi vanthe pulote Birmol Ingleng angno masi neli resignation chikuri de forest board chairman pen. Neli pu abang ke neli Birmol Ingleng aso Tangsi Kanghu abang kali. Ladak nelitum Kopili alangroi pu-an aningkan le. Ningkan pho throk ladak Birmol Ingleng si inutvet si roidetlo ladak. Halaso mohor isi ave. Non ke, non ranger akimi kevang pen ladak throksi ne mohor do-etlo. Halaso ke Birmol Ingleng si amen pensi ladak Tangsi Kanghu. Arnisi si, kom se kom isi si achalan pensi hum throksi hum nangkep. Laso angbong pen ako hum ni, nini achalan pinai latum aphan. Arni pinai. Laso lo pulote hum kre-ni hum kre-thom hum kre-phli damlo. Lasi halaso a-ot, halaso a-ot adur dokok. Lasi non neli forest board chairman pen mandet pen halaso abang neli paklem longledet ajoine. Lapen forest ranger tame halaso abang benchek ajoine, arnisi michot ajoine pen alangliphan ta case pi pu. Forest board chairman, forest board ta ranger aphan tame. Bonta halaso abang thang a-proof ave. Poisa ke-en ta amuk ta amuk pu, pini case ta pilo. Ta Kheroni athana lo. Ta case anta dengde. Athema proof masi ave ladak. Ranger nane poisa ke-en pu proof ave. Nane poisa kecho pu proof ave. Ranger aphan ta ene anong apajuno lasi pini. Laso ajoine thang alam ave pi pini case pi ajoine pini case anta haladak Kheroni athana along ta register lekthedet. Lasi neliphan non neli Tangsi Karbi Anglong along a-Pai Street lapen ladak Kheroni along laso Tangsi Kanghu, Assamese alam pen hala mafia, bali mafia Tangsi Kanghu, halaso kekroidunde apotsi neliphan lason anong nam kepajuno kevang. Lasi neli pu abang ke lason aron re pen keklem abang neli labang ke kai pen ta kroi un-e. Joka Tangsi Kanghu tame labang ke neli kroi thekthe lason abang ke. Lasi non pini Birmol Ingleng pusitame lapen inut haladak Rajen Ingleng pune piane pu abang ta inut media along pini lam ningje tu. Rajen Ingleng ke komatlo, ladak forest, ladak Kheroni a-range along kachongdat tu lake. Hajira amonit lake. Master room. Halaso pini amonit si pini paper media along karjap tu. Lake aron ta ave alang ke. Lapu pulote alang methang mati ka-involve pu halaso along mati. Lasi neli Rajen Ingleng aphan mati chini ta chinine. Koso Birmol Ingleng amohor aphan ta chini, Rajen Ingleng aphan ta chinine si, neliphan, neli nong nam nangpajuno po. Ne pajuno media along alanglitum lam kaningje. Lapen alanglitum lam neli Tangsi Kanghu kekroidunde po. Kachekroidunde po. Halaso ajoine si alanglitum pini press media ni. Lasi neli time and again lo challenge lo, ji Birmol Ingleng vanglo. Jongsi nane neli alanglitum kaisi kowing ong kecho laso Tangsi Kanghu amen pen pulote Birmol Ingleng jongsi aproman a-proof vanthe pulote neli forest board pen chairman pen mata chiri pupi landa elang neli. Apu